Met klevet 'm eus un istor, enfin klevet 'm eus, klevet 'm eus un istor e oa degouezhet ur blez 99 pe un dra bennak mod-se, a-raok ar brezel. D'ar c'houlz-se e oa tud a iliz c'hoazh, bremañ n'eus ket ken kement-se met tud zo, ya met d'ar c'houlz-se e oa kazi tout dud, kazi tout dud. Ha an dra zo degouezhet ne vije ket pep bloaz met e oa ur sadorn. Un deiz a-raok Sul Fask. Petra oa a-raok Sul Fask? An dud a zo aet da goñfesaat. Ah da goñfesaat. Ah ba ya. Ba ya. Met person zo aet da wel e matezh. E matezh. E Karabasenn. Karabasenn oa oc'h ober boued. Ur wezh vat zo ganti. Enfin, gant ar Gant ar boued. Gant ar boued. Ha ya, mall e oa gant ar person mont en-dro àr-lerc'h an iliz, da kofesaat an dud ha mont en-dro e debriñ boued ar fest. Ya, met degouezhet 'ba an iliz e oa leun tud, kant den bennak e oa. Ha eomp da chom, n'emañ ket amzer da peseurt tra, 10,000 evit pep hini, bon bon bon. Ha eomp da welet e oa sakrist, ha eomp lâret ar sakrist, deus an taol, deus an taol. Sikouret 'vin ganeoc'h, te ya 'ba gador kofes amañ, me deus un tu all. Ha hanter-hanter, petra e raio? Ya, ma viker sakrist lâr non, n'eo ket ma micher, met n'eo ket strikt heñvel an traoù, n'on ket gwell piv zo 'barzh. Je netra da lâret just tamm latin Klevet 'peus dija an istor. Ha benn ar fin te lâr bon nave, pater, traoù bennak quoi. Pater ha tri Je crains le pire. Sakrist, hein, mais n'ouien ket penaos pegen koust pep tra. N'eo ket strikt vo c'hwetoc'h listenn, roll ha prizoù m'ho peus c'hoant. Pep binijenn, pep tra. N'oa ket diaes. Bon, allez, je mets d'ober. Mais me zo sakrist n'eo ket... Bon. Mat an traoù benn ar fin get get ar sakrist o selaou mañ un tammig un dra bennak ya daou pater bep taol sell war al listenn war ar roll. Kazi fin an traoù chome nemet ur gwaz evit ar sakrist. Gwazed barzh eo traoù 'm eus graet n'eo ket ken mat n'eo ket ken aes. Bon. Kozh-noz traoù met dreist-holl kousket 'm eus gant ur vaouez ha n'eo ket ma c'hein. Tra servijer. N'eo ket war al listenn amañ. N'eo ket penaos gotoi, met evel ar person. Emañ evel ar person. Person. Penaos e reont e daou din reiñ evit kousket gant ur vaouez. Me 'rin kant lur bep taol.